Smasha Frank. Agus Masha Eileen. Agus tamagura agus couple of step Damhsa a tSean-Nós. Agus tSúsan go bhaine sibh saltas. Crumaigh. Well, go dtí mar sibh tSúsan ggóil sibh caneal go maiid. Tá mé hen agus Frank go líonú couple of step a tSean-Nós agus tSúsan go bhaine sibh saltas. Tá Frank go le bhreisi síos na stepan a ligdíobh sa dóigh go mis bhabal iad a dhéanú. Dhéanú sé iad go máil ar tús agus an sin dhéanú sé iad robad níos scoiste. An chéad céim atá sé go dhéanú tan cinsan íon tá táhairta agus sílam hen gur sinna cin stálaí a dhéanú an tSean-Nós Damhsa. Uair a bhaine tan tá dúabhan step sin dhéanú híglaat. Be dúabhan na stepan éalaí dhéanú tá siad bre forest. Agus rud eile don chéad step tá tú gcónaí híglaat an step sin dhéanú gcónaí am a bhí fríd a Damhsa. Beidir carhar ha dearmad beidir dá step a dhéanú agus bheas muitiú ó dhéann má dearmad níl sam cin step tá go dhéanú nas. Agus híglaat a gcónaí titim ar éist ar an chéad step sin. Agus conne tú gáil agus gáil. Agus breisi Frank síos na stepanna ítá forest díobh le iad a dhéanú. Agus híglah hen cleartú chuidmhór cleartú dhéanú ar na stepaí agus tugur sé dogad go forest na dhé sin. Agus conní cleartú go dtí go bhí tú iad mar sceart. Tá seo ionta táhairta go bhí tú tám leis a ceáil caiite bheith ar an am leis a ceáil agus an rithim agus rudaim teachí sin in é tamalt. Well, tSúsam go mhain salt is an na couple céim sin agus go conne sibh Damhsa agus bhí sibh mar Damhsa í maith na bhí seálaí ceart. Dímar tá sibh súla go bhfuil sibh go maiid. An Damhsa ar inmuid tam tú gáil breisi síos na stepaní pané a ólam. Sal, leir, sal, leir, sal, leir, sal, leir, sal, leir, sal, leir, sal. Een, ja, drie, goed, zeven, hard. Zaal, leer, zaal, leer, zaal, leer,
Tásúil agam gúin se soltas. Clachtaí an céad step tá sianta tábhachta agus tá sianta tábhachta faoine na stepan í a lig agus tífa mi sibh gan bhaile.